Ачасем шкул столовӑйӗнче кӑмӑлпа апатланччӑр тесен мӗн тумалла? Хуларипе ялсенчи пӗлӳ ҫурчӗсенче пӗр пек майсем мӗнлерех йӗркелемелле? Ҫак ыйтусемпе кӑсӑкланса Вӗренӳ министерстви районсенче практикумсем ирттерет. Ун вӑхӑтӗнче Шупашкарти шкулсенче тӑрӑшакансем ялти ӗҫтешӗсене апат-ҫимӗҫе тӗрӗс упрама, документсене йӗркелеме вӗрентеҫҫӗ. Тӗп хулари 45-мӗш шкулти поварсемпе педагогсем Хӗрлӗ Чутай районӗнче пулчӗҫ. Шупашкартан килнӗ делегаци Хӗрлӗ Чутайри виҫӗ шкула ҫитсе курчӗ. Вӗсен тӗллевӗ тӗрӗслесе ҫитменлӗхсемшӗн явап тыттарасси мар, сӗнӳ-канашпа пулӑшасси. Тӗп хулари 45-мӗш шкул Чутай тӑрӑхӗнчи тӑхӑр пӗлӳ ҫурчӗшӗн яваплӑ. Уйӑх каялла Шупашкарта семинар иртнӗ. Унта 22 вӗренӳ заведенийӗ хутшӑннӑ. Канашлура ачасене вӗри апатпа тивӗҫтерессине сӳтсе явнӑ. Ун чухне меню мӗнле пулмаллипе, апат-ҫимӗҫе мӗнле упрамаллине те уҫӑмлатнӑ. Практика пайӗнче чутайсем шӑпах 45-мӗш шкулта пулса курнӑ. Атнар шкулне кӑҫал тӗпрен юсанӑ, 38 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Столовӑйне тепӗр ҫул ҫӗнетме планлаҫҫӗ. Хӑнасем апат-ҫимӗҫ хатӗрлес ӗҫ еплерех пулса пынипе кӑсӑкланчӗҫ. Йӗрке тӑрӑх ҫӗҫӗсем тата сӗтелсем маркировкӑллӑ пулмалла. Ачасене мӗн ҫитернине пӗр кун холодильникре упрамалла. Шкулпе пирӗн 155 ача. Вӗсем пурте апат ҫиеҫҫӗ. Эпир апат ҫитерессине райпо питани урлӑ йӗркеленӗ. Райпо питани унта ӗҫлекен рабочисем, ӗҫлекенсем хӑйсен ӗҫне питӗ лайӑх туса пыраҫҫӗ. Апат пахалӑхӗ лайӑх, ачасене килӗшет. Продукцине ООО «Питание» вӑхӑтрах тивӗҫтерсе тӑрать. Уна эпир тӗрӗслесе пӑхса тӑратпӑр. Бракераж комиссийӗ пур шкулта йӗркеленӗ. Вӑл хӑйӗн ӗҫне пӗлсе туса пырать. Вара ачасем кашни кунах пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ, техӗмлӗ продукци рен пулнӑ апатпа апатланаҫҫӗ. Ачасем калаҫнӑ тӑрӑх, апат пахалӑхӗ вӗсене пурне те тивӗҫтерет. Кӑмӑлпах столовӑя васкаҫҫӗ. Питӗркассинчи шкулта та хӑнасене тараватлӑ кӗтсе илчӗҫ. Кунта ачасене вӗри апатпа тивӗҫтересси аван пурнӑҫланать. Куллен 70 ытла вӗренекен апатланать. Ашшӗ-амӑшӗ кӑмӑллӑ. Пухӑннисем поварсен мӗнле тум тӑхӑнмаллине, ӗҫри тирпейлӗхне сӳтсе яврӗҫ. Ытти шкулсенчи пекех кунта та документсем йӗркелессипе йывӑрлӑхсем пур. Паянхи семинар Хӗрлӗ Чутай районӗнче иртекенни вӑл питӗ кирлӗ япала. Вӗрентӳ министерстви йӗркеленине эпир хапӑл туса йышӑнатпӑр. Питӗ сахал мар специалистсем, пӗлекенсем килчӗҫ. Енчен те эпир хамӑр ӗҫе лайӑх тытса, йӗркеллӗ тытса пыратпӑр пулсассӑн та, анчах та ҫитменлӗхӗсем пур. Ҫак ҫитменлӗхсене пире паян кӑтартса пачӗҫ. Ҫывӑх ҫитес вӑхӑтра, ҫывӑх вӑхӑтрах эпир ӑна татса паратпӑр. Чӑнах та ӗнтӗ пире пулӑшу кирлӗ пулчӗ ӗнтӗ документсене йӗркелессипе. Апат енӗпе илсен, чӑнах та ӗнтӗ пахалӑх енчен эпир лайӑх тесе калатпӑр. Апат пӗҫерсе хатӗрлесе ҫитересси ӗнтӗ ку ҫак ӗҫе йӗркелесе пымашкӑн пӗтӗм документацисене йӗркелесе тытса пымалли. Енчен те ӗҫӗсене туса пырсан та хӑш-пӗр документацисене туса ҫитерсе май ҫук тесе каласшӑн. Май пур та, ну, ҫитереймен тесе каласшӑн. Ҫакна эпир паян куртӑмӑр, пӗлтӗмӗр. Шкул ертӳҫисем пурте пӗрле пухӑнса канашланӑ. Халь ӗнтӗ пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса пӗр-пӗринпе яланах ҫыхӑну тытса ҫак ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра пӗтерсе пирӗн пахалӑхсене, ӗҫ пахалӑхсене вӗри апат ҫитерессипе, ытти ӗҫсемпе те эпир шутлатӑп шайне ҫӳлерех хӑпартма тӑрӑшӑпӑр тесе каласшӑн. Шкул директорӗсем ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтрах тӳрлетме шантарчӗҫ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем татах пуласса шаннине пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.